Bigay nilang gift mo, Aris. To Lolo Totong from Rennerly and Yunong. Sige po. Bigay kay Lolo Totong, bigay. Oh, hindi kay hatag. To Lola John from Rennerly and Yunong. To Lolo Boy. Ito, sa akin. To Lola Lydia. Give mo kay Lola Lydia. Yes. To Lola Miner. To Lola Pining. Sila ka tayo mag-gift. To Lola Pining. To Lolo Julius. Diin si Lolo Julius. Hari na si Lolo. Para si Lolo, oh. Lolo Arthur. Lolo Arthur. Ano yung pangalan? Sa ununoy. Basta kwarta. Sa kwarta, hindi pa Gaklaro ang dalunggan. To Lolo Ida. Oh, hatag kay Lula.